Zomite damkim tek hiam maw guai? Channel panin ah kimuak kik hang ei. Hi na tuni thuthang cih dan, Zogam thuthang lua zong om kei in ah, ahi zongin ah hiah a zaknop mahmah hi. Pu Suan Kim in ah i Zogam thu, i CNA le CNA, CNF le Zomite kikal thu ahi zongin ah, Laiholh Tedim te in ah, Laiholh kampau te in ah Tedim sangpi ah amau kam, Laiholh kam pen a kisin mah diam, i sin kha diam ci a kipan mate. Hi na Zogam le Lairam thu ahi zong maw taw, ahi zongin ah hih ei, hih Chin a kici lamte le ei Zomite kikal thu le lai zong, i Zogam thu ahi zongin ah aman a genna om in ah, thupi le zaknopsa ka hih manin ah hih dan a video nang tawh et theih ding bawl kik hi ngei maw. I gen zel mah bangin ah hih channel a hawhsak tangtangte tawh nakpi takin ka lungdam ei maw. Hi na, khai le tu in ah i video Pu Suan Kim i thugenna ngaikhawm pah ni maw. Kap Zomi le Zogam vai zong ka muhdan ahi ciangciang gen ning. Ahi zongin hih bang ka gen ciangah hih pen kei muhna hi a, Zomi khempeuh thukimna cih bang hi lo. Tua hi ciangah hih kong gente pen kei mimal ngaihsutna hi. Tua gen nuam masa ing. A le khatna, lungngaihhuai lam pan pan masa leng. Mailam ciang i kigin kei a, i kin kei leh Zomite tenna mun hoihhoih i cihte pen Lamka le Tulsa peuh hi mai thei. Kuala Lumpur peuh hi mai thei. A hang pen i lamkiatna, i khankhiatna, i sangkahcilna, i gam, i Zogam i cihcih. Tua pen en Zo cih kammal i zat laitaka leitung history ah pen Chin bek ang kiciamteh khinta lai in maw. Tua hanga Zo cih kammal i zatzat lai-ah Zogam pen taktaka lungtang sung bek a om in ah, tua pen a veite lungtang bek a om, hong suak ahi ve. A hanga tun thau tawh kinang hi in ah Zogam cih a om theih nading ci a. Thau tawh kinang. Tua pen a tawntung a lem den tuan lo. Tua dan mah Zogam cih a om loh theih tawp nading ci a. Lai viewpoint lamten maw, a diakah Lai. Chin a cih khempeuh pen Laimi hi. Chin a kicih khempeuh pen Laiholh hi cih ngaihsutna a hanciam phadeuh ten. Tua takah Zogam cih thautawite pen nationalist movement pen sang zo lo. Tua hi in ah, khatna tun tua kum 5 sung en kik le hang in ah, 2021 pana tu kikal kum 4 kum 5 sung bang kimu thei hiam cih leh, nam neuneu, pau tuamtuamte nam dana kisim nuam in ah, tribe, ahih kei leh clan, beh khawng, tribe min khawng, bloodline, i bawng khawng peuh minam dan khawngah a tun a kai nuam khawng om ta maw. Tua teng tawh Zogam pen, a huam a buppi a Chin Pyine i cih Zogam ahi zong, kamphen kul lote in i gam i cih Zogam Tedim Tonzang, Lamka kuam ahi a, koi kuam teng ahi zong. I lungngaih mahmah kei a leh, i kin mahmah kei a leh baih lo ding. Nidangah ka gen det theih zel pen, Kawlpi pen Zomite kitam ahih cianga, a diakah Chin State ah cipak kik le hang in ah, district tun, district nga bang om cio. Ok, district nga. Mindat, Matu, Mindat, Matu, Hakha, Falam, Tedim. Hih district nga ah district khat bekbek a mi tam penna pen Tedim District bekah mi tam. 120,000 tang om. Tun bel galhang tawh ki-om takpi maw, om takpi lo, tua pen thu tuam khat hi in cin. 120,000 huam om. Falam District buppi ah 50,000 kim dek om. Hakha District ah 70,000, Thantlang le Hakha 70,000 kim bang om ding. Tua hi leh Kawlpi e leh, Kawlpi zong i et ciang a, Kawlpi sukah Zomite kitam pen. Tua lo Falam bawng dana en ding hi leng zong bel Falam zong a tam pen banga zong kimu thei. Koici et na hiam cih in sai. Tua hin i takah a diakah Zomite pen i lungngaih kei leh Tedim, Kawlpi, hih kuam teng pen ei huzap nuai-ah om taktak zo lo ei ve. Politic lam ahih leh i sanggam Lusei lamte, ahih kei leh Falam cih khatpeuh in hong huzap ahi ve, Kawlpi huam bangah. Amau tam pen maw, tam pen tuan lo. Tua leh ei tam, bang hanga tua leh bang tang thei lo. I ten dan in hong sai zong hi thei. Amah, district i cih sungah congressional district cih om diakin a tua me kuang khawng kilui ciangah tua district mapping, map kibawl dante sungah i ten dan i siam kul. Tua in nang huzap neihna tampi tang kidangsak. Hinah ute naute i lungngaih dingah bang hiam cih leh, tun Kawlpi zong Zomite tam hang, tam hang i cihcih hang, khatkhatte tam ngiau lo ahi ve. A taktakah Kawlpi i cih pen Kawl le Chin cih dana en ding hi lehang inah, Chin mi kitamzaw ahi ve. Zomi i cih buppi maw, kitamzaw. Kawlte a tam nihna. A yang tua Kawl i cihte zong pen pawlkhatte Yaw khawng hi inah Chin lam mah hi veve napi na amau Kawl bangah kiciamteh uh honpi khat. Pawlkhatte Shan-te khawng na hi lel. A yang amau a Shan ka hi uh cihna om tuan lo. Tua ciangah Burman le non-Burman dah en ding hi leng, ei khamtung mite ci ding maw, Chin mite ci ding maw, Zo mite ci ding maw, kitamzaw ahi ve. Ai a tua sungah a khensuka en ding hi leng, a tam pen Falam le Zomi a kitam pen hin tua zomah, Duhlian lampau pawl maw, Lusei pawl, Mizo a kici nuam om, Lusei a kici nuam om, tua pawl. Tua zaw tam lam. Khalkhate lian pen a tam lam hi lo ahi ve. Taktaka Khalkhate tam lam hi lo. Ai hang en gige le hang inah Kawlpi pen tua nui u kalah en bek leng zong Zomite khutnuai a om maw? Lusei pawl i khutnuai a om maw? Falam pawl i khutnuai a om zaw maw? KKG peuh khutnuai a om zaw. KKG Kali Kabaw Valley pen CNF nuai a om ngiau ahi cia. CNF khutnuai a om pongmawk hi ve. Tua hi cianga leitung i cih pen naingan yi a hatte le pilna a sang, pilna a kinten, a veiten uk ahi ve. Tua ciang 1900 kim lai khawnga zong hileh Lusei Hill i cih pen Assam gam neu gam ke khat ahi ve. Lusei District. Tua gam ke khat pen a sungah namta, nam neute, Duhlian kampau Lusei zong om, Paite hong cihte uh, ei Zomite zong om, Marte zong om, Ralte zong om. Tua banga ki-om ahi ve, lai ki-om. Ahi zonga tua ma tham pana Sailo ngiat in zong, Sailo bawngte in zong, amau a patna a Sailo bawngte pen Duhlian kampaute hi peuhmah lo. Hitaleh Duhlian kam pen mah hoihsa zaw ahih tak cianga, tua teng tawh Duhlian pen aman hong emphasize in, Tua gam India khawngin suahtakna ngah cianga minam itna, minam veina hong kah semsem inah Lusei hi la Duhlian kampau pen a tamzaw in pau thei khin tek teng banah Mizo pau cia, Mizo nation nam buppite pau a kibawl ahi ve. Tua ciang a kim a pam a Hmarte, Paihtete, a tuamtuamte inah identity lakah a thupi ahi pau pen hong khiam uh ahi ve. Hong khiam uh inah naupangte khangthakte na pau bangmah thei nawn lo. Tua pen bang hiam cihleh Duhlian kampau Lusei a kicite inah nasia taka nam itna lungtang hong khauh zaw, hong nasia zaw. Sailo ngiatin Duhlian kam hong paupih pah malam ahih cianga tua teng tawh Duhlian pau a cih pen hong pai toto in Duhlian pau hong hi nawn dek suai loin Mizo language, Mizo tawng, Mizo pau hong suak ahi ve. Tua ahih cianga 1940-50 ciang ciangah Falam ten Mizo pau thei ing, a hiang pau nuam keng ci lel ahi ve. Zahtak nading khat zong om lo. 50 ciang ciangah, 1950 ciang ciangah Tedim a om Zomi ten amau bel ei Paite ing ci. Lusei pau pau theih kul lo, Tedim pau na pau theih leh a kicing hi, a kicing ngiat ahi ve. A hang pen Tedim pen gal in hong nuai mah bangah galte van nutsiat bek zong pen Zomite dingah hauhna piang zo lai ahih ciangah i zawn luat mana galpi nihna pen ei gamah khawl hiau ahi ve. Tedim, Assam khawngah, Lusei Hill to ah, Kachin lamah a khawl kei ve galpi nihna. Tua hi ciangah galpi nihna huhau a van om lai sunsun Kalate lak loh teng, Gorkhate khawng i lak lohte pen Zomite a dinga hauhna kipatna honkhat tua hun a tang theite a na hau suaksuak om ahi ve. Cinopna Tedim pen galpi nihna khawng ven cianga pen Lusei gam khawng a kibuai hi lo, Lusei Hill khawng a ki-eng hi dek suai lo. Ahi hang tua pek pana Lusei Hill a om Zo, Lusei, i sanggam Lusei tenah Lusei na cing ngakngak uh. Shillong khawng pek a zong pen Zillai Association na nei khin ni uh, sangkahte Student Association khawng na nei khin dikdek uh. Tua za amau na hanciam ta uh. Ahi hang tua hun lai galpi nihna ciangciang khawngah Lusei Hill i cih pen bangmah hi lo. Aizawl khawng bangmah hi nai tuan gawp lo. Zawng mahmah lel amau zong. Bintep dipdep mah tawh om hi lel. Tedim ah sikkang in taih in om zaw. Tua ciang Tedim pen a thupi ngiau hi ve tua galpi nihna dinmun ciangciangah a hang pen galpi sawnga buainate ah Tedim pen lampi hi ngiau ahih cianga amah Cikha lamah na pai nuam zong, Ciau lamah na pai nuam zong, Tedim pen lampi hi ngiau ahih cianga tua huhau a Tedim pen galpi nihna ciangciangah hong thupi suak. Falam pen Tedim inah zahtak piakna tawh, saliang ahi zong a bangbang ahi zong na puak ahih cianga tua tut hau tawh Falam pen amah Chin Administrative Town, Khamtung bupi Chin Special Division i Chin Hill Regulation i zumpi tua cia Falam. Ahi hanga sangmangte dinmun tawh en leng Falam pen British tena amau ukna munah hong koih hanga sangmangten pen Khalkha le Tedim zang. Khalkha lut masa, tua khit cianga Khuptopai cih hiam hong tun cianga aman Tedim teel ahih cianga 1910 pana Tedim a 38 hong nutsiat dong mah Tedim a aman nih. Tua cianga Tedim le Khalkha pen missionary te khua, Falam pen administrative, administration te khua. Tua bangin hih teng thum pen a thupi hi in a kidem den hi ve. Tun den a i gen Lusei Hill a kici pen Duhlian kampau, Lusei kampau, i sanggam Duhliante, i sanggam Duhlian i cih pen a taktak a nidang a i tenkhop lai-a amau pen Duhliante kici ahi ve. Tua ci en pen amau a masa Duhlian ci. Tua khit ciang Lusei zong kici. Tua ciang Duhlian le Lusei pen ei lam pan i cihna ahi ve. Tua hanga ko Gungal bang, Gungalte ka khuakim suk khawng uh, Kaptel khawng ahi zong, Pakzang, Simzang cih khawng ahi zong, Heilei cih khawng ahi zong, tua kim suk Conghoih ciang kuam ke, tua kim kuam teng pen Duhlian kampaute gam ahih hanga tangthu ah pen Duhlian gam, Duhlian khua kici ngiat ahi ve. In ka gen nopna, Lusei i cihte pen, Lusei a kici ma Duhlian kici masa. Tua khit cianga Lusei kici. Tua khit cianga Lusei pana hong picingin mi hong huai zo ta in, a pau zun zo ta in, identity hong kem zo ta in, gawmtuah siam ta in. Tua hang tawh Lusei pen tuna Mizo, Zo suante pau thupi khat hong suak. Tua pen mi khempeuh i nial thei loh, mi khempeuh i nial thei loh thu hong hi. Tua ciang tua pen Mizoram. Nisuahna lam pen, dena i gen galpi nihna ciang kha, nisuahna lam pen nuam lai. Nuam lai inah Kawlgam hoih ahih cianga, amah British te hong makaihna ah pen Kawlgam mite, Kawlte nuam a sak khit loh hang, Kayinte, Zomite, Rohingya te nuamsa a hang pen, Kayinte, Kachinte, Zomite, Rohingya te pen British te nuai a na sem. Burman ten pen British te langpan. Tua hi cianga ei nam neu dangte nop kisa lel. Tua banah hong paito inah, a Kawlte zong bel British ten a hauhna teng hong tampitak a laksak sam hanga, Calcutta sang Yangon ah Ciangkhuai ah a bawl, Calcutta University pen Yangon ah ahi pen Yangon University hong piang inah, tua Yangon University pen Asia ah Calcutta te, India te sang zomah sang hoih hi zen ahi ve. Ka gen nop, British te a lutna gamte pen hauhna tampitak a laksak a, ahi gawp hanga system khat a ukdan uh khat pen justice le administration khawng khen kei pong ahih ciang a kilawmsak inah, mite pen a hauhna tak a gukguk sam hanga, nusia dikdek sam lo e maw. India khawng zawng tuan lo, tang thei lua. Burma, India pen democracy hong ngah suakin corruption a tam sam hang, democracy tawh hong zom suak e, British te nusiat khit ciang. Kawlgam pen British in hong nusia inah, i gen det zel banga, Kawlte na India te hong bang loin, bang deih hiam cileh, communist hong deih lo mahmah ahih cianga a diakdiakah Thakhin Aung San i cihcihte, communist deih bekbek Thakhin Than Tun, communist deih bekbek hi kei ahih ciang vua, Kawlgam pen nitumna lam tawh kizom thei pha lo. Tua ahih cianga Kawlgam pen a makaite ngiat, a vun uh kilaihlaih, communist hi zel, a fascism cinah Japanese te idea dan maw, fascism hi zel. A nitumna lam tawh kinai thei kik dinga bawlin anti-fascist khawng hi zel. Tua ciah vun khelkhel ahih ciah Kawlgam pen, tua teng tawh Kawlgam pen hoih thei loin kithat mang, kibeng mang uh, makai teng a bena kibeng. A nunung penpen, a thupi penpen ding tawh kibang ahi U Nu pen a suakta pen hi inah, U Nu zong buai lai. Tua lo a hat pen suak ahi Ne Win na ngen zong pen ama mite mah, ama tabehte mah Than Shwe in na dawm tuan lo. Ama hun hong bei ciang maw. Tua ci Kawlgam pen kinuai, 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 kinuai teng tawh Kawlgam sia suak. Tua hanga 1950-60 ciang pen Kawlgam pen a hoih lai. Khamtung khawng zong hoih lai lele cianga tang thei lele, tua hanga Tedim khawng pen, Lusei Hill pana Tedim khawng pen thupi a sak hun uh tua hun. A hiang den ai gen kho hun teng kikhel ziau. Kikhel ziau lel. Damdam ang kikhel inah, Lusei Hill ah pen mautam a kial hong tung. Zusa kial hong tung, zusa khawng tam gawp. Nek ding om lo. Tua khit cianga India lam lah a taktaka India zong na hau khin tuan lo. A hau khit tuan lo cianga bang thu hong piang hiam cileh khatna North East i cih teng pen Bangladesh, East Pakistan in khen leuleu inah, a lutangah amau bel akngawng ci-in maw. Tua akngawng teng tawh kizopna bekin cing thei ngiat lo. North East pen mainland India tawh kikhen den, cing thei ngiat lo. Tua ciang Mautam teng tawh Lusei sungah Zosuan Zotate khawng maw, Pu Tum, Tun Khuapum te khawng ahi zong maw, a tuamtuamte mu diang uh. All Chin cih khawng ahi zong, ahih kei leh Mizo cih idea khawng pai ta, Mizo Union khawng tung ta, nam itna teng khang ta, independent a din ding suak ta. Bang ci leh lunglutna kei ah East pen Pakistan hi in ah, tua pen Pu Tun Khuapum baite tawh hoih tak kiho thei e. Tua khit ciangah amah North East pen India ahi kei ginggang pong hanga, Meiteite nangin in amau zong palace, amau kumpi gam, amau ki-ukna na nei khin e. Assam in zong a tawh bang a nei e. Khat veivei Kawl khawng a hat cianga Meitei ciang khawng, Assam ciang khawng banto zel ahi ve. Tua bang ciang ci lo, North East pen khat a taktak India nuai a om den kei tuan lo e. Tua hanga India tawh zong lah Bangladesh teng pen, Bangladesh a pian ma East Pakistan ahi zah khat a, East Pakistan ahi zah khat a, Bangladesh teng pen, Bangladesh hong hi nai lo in ah, East Pakistan hong hi in. Tua hi ciangah North East le mainland India kikhen mahmah e. Khen cih taka kikhen, bangzah taka kikhen. Khatna tung zo lo, mawtawte hoihtak tung thei lo, vaite hoihtak pai thei lo, bangmah vai lem thei lo. Tua ciang North East lamah a omte a diakah Lusei Hill mahmah zong pen i Zogam, Zosuan, Zotate na hanciam nang ni na, bang bang hi leh ei pen India tawh, Kawl tawh hih gamgi khenna in hong bawlsia ahih manin ah, independent zong ni cia, independent a zong uh hi in ah, ahi hang daupai het lo, lem het lo, a lem het lo cia tawpna ah independent idea pen nusia in ah, bang idea tungtung hiam cih leh statehood lunggulhna hong lut in. Tua tawh statehood lunggulhna hong lut to cia statehood hong ngah in ah, tua ciangah Mizoram pen state hong piang. Tua ciang state hong pian tawh nawh taka a lena lengto Mizo pen khantoh takah khangin ei East Chin State in a phak a pha nawn lo. Kihal dikdek ta. Tua hi leh tua munah tun tu le tak en bang sin thei ding? Tua ciang ei lamah ten i sin ding thu tampi tak om. Bang khawng om? Khatna, ei lam pen, tu North East diakdiak a pen, North East ah a thupi deuh in ahih leh, Shillong State pen a bang hi pak ahi, Meghalaya maw bang maw, Shillong State ci pak ni, Shillong pen a khua hi na hiang, Shillong omna khua hi state ci maw no. Tua pen Christian, Shillong kim teng ci ni, tua state khat. Tua khit cianga, Mizoram pen Christian hi ngiat. Tua khit ciang Nagaland Christian. Hih teng pen hoih lel ei ve. Naga tena common language a neih loh cianga Nagamese ci-in ah Assam te pau tawh gawm a, commercial language dinga zang uh. Ahi hang amau pau tek zang tangtang lai, Nagamese zang. Lusei Hill ah pen Mizoram State hong lut khit ciang Mizo tong hong nei thei uh in ah, Duhlian pen hoih taka hong puahpha uh in ah, mi khempeuh in Duhlian pau pau thei, tua ciang Duhlian pau kici nawn lo, Mizo pau kici. Chin State e tun koi ciang tung ding? Chin State pen tun ah nidanga SAC tawh a kipawl tangtang, CNF te, Lian Mung Sakhong te, Zing Cung te, Sui Khar te na SAC tawh kipawl tangtang hi napi-in tun Spring Revolution nuai-ah a tat theihna uh, a ngiansiamna teng uh tawh tua pen SAC tawh tun kilang neihna zang phot in ah, election nial ding hi hang ci phot ahi ve ua. I hih zawh khak leh bang ngim uh, mi khempeuh amau khut nuai koih ding. Falam, Tedim District, Falam District, Paletwa bel AA khut nuai om phot, Mindat District, Matu District, Hakha District, a vek a, a vek siuseu a, CNF khutnuai omsak ding. Laiholh tawh makaih ding. Tua ciang tu laitaka nampi a kisim lo namtate nampi a bawl ding. Nampi a kisim nampi bangte namta bawl ding. Hih pen amau idea. Tua dan liana hih leh, tua hi leh gentehna nampi, tu laitaka nampi a bangte pen kua? Dai cih khawng, Mara cih khawng, Mindat cih khawng, Matu cih khawng, Falam cih khawng, Zomi cih khawng, tuate nampi. Tua lo namta a kawm lakah hompi khat beh lah ahi, ahi hanga lah beh sanga lah gol zaw maw. Bloodline ahih kei leh clan. Clan mai khat sanga lah gol zaw. Tribe cih taktak dinga lah ahi lo vangvang lo. Pau cih lang themcik ka pian deuh, a dangte tawh kipawl thei cih tua namta hon khat pen CNF in a nuai a koih. Tua teng panpih. Tua teng pen banga zang? Divide and conquer. Divide and conquer. Nang a tua neu pen panpih dingin ah, themcik tua a gol zaw deuh, establish sa maw. Lai khawng a nei khinte, pau khawng a nei khinte, a national ci a a zang nuam zaw deuh pian. Tribal lakah a golte maw. Tua bang mite khenkham ding ci ahi ve, tua pen CNF te idea. Hih teng tawh hong kalsuang uh in tu tungah hong kalsuang siam peuhmah uh. Tua ciah Falamte bang hi leh tu-in amau zong a tumtaka buai ahi ve. Falam gam nusia, Rihli camp nusia, Surbung vanleng kuan khawng nei khin kei uh, ahi hang democracy hunah Falamte tang thei. Ahi hang tun tawlanzi hunah CNF te hong tang kik ta. Tua ciangah Surbung khawng pen CNF te khutnuai om, tun tu lam ciang, Peter Thang te khawng mate a hanciam a, a gam sungah a lut kik zawh khak zenzen leh lut kik ding hi bek. Ahi hang tua zong a lut kik ding pen baih khin lo ding. Khatna a kim a pam ah CNF in pang dimdiam. Tua ciangah tu ciangciang pen CNF pen hong daupai lai ve maw. Tua leh bang deih uh? Amau, den a i gen, beh a kinawl khin tawh kibang beh hon khat amau lam ding. Tua khit cianga nampi bang a tangsate nuaisiah ding. Tua kawm lakah Laiholh hong push ding uh. Laiholh. Tua Laiholh hong push dingin ah Chin cih bek min hong deih ding. Mara cih khawng deih lo ding. Laizo cih khawng hong deih lo ding. Ahih kei leh Zomi cih khawng deih lo ding hi lel. Mi khempeuh pen Mara Chin cih idea tawh hi dingin ah Laiholh pau pen push ding. Ngaihsun late CCOC pen 80 kim pawl ang pusuak in ah 93 kum a Lamzang ah sakhan teng ahi ve. CCOC. Tua CCOC ah mi tampi tak mission pai ziahziah in ah, ahi hanga tua hunte ah Laiholh emphasis, special emphasis ngah hiau ahi ve. Honpi khat in ah Zomite i la maw, galhiam late khong a theih lawh zong om. Ahi zongah emphasis pen Laiholh ki emphasis a cianga Lai nidanga Zotungte khong Laiholh a pau ngiat lo. Senthangten tawmtum pau thei, a yang pau nuam lo. A dang tampi takten a pau vet lo pen tun tu khangah tampi takin Laiholh pau thei ngiau ahi ve. Tun tua pen hih spring kalah ong bei ding, election zong daupai thei, daupai lo thei, tua pen thupi mang kengkang lo. I identity, dena i gen, a neu zaw deuhte lamsang dingin a gol zaw deuhte satkham ding. Tua pen CNF te i deih, tua pen CNF te i zatnop. Zomite bang tunah naingan i tawng khen. Khat pen SAC lut, SAC do, khat pen SAC do lo. A do pen nasia taka panpih, a do lo pen nasia taka do. Tua pen a kuana Zomi na bangci nat. Khatna tun CNF in Mara le Falam do ziahziah napin Zomi thautawi SAC do pen khoih khat zong khoih lo, bang hanga khoih lo? Hih khoih le khoih khial ding. Tua ciang amah i mi khen nop cianga a nih a kisuak khawm ngei lo. A khat gum ding, a khat do ding. CNF in pen Zomi thautawi a khat zaw pen 21 May kha pek pana hong beng a hong beng to tai ve. Tun 21 May kha pan hileh tun 25 kum bei ding hi ta, kum li val khin. Tua a beng ngiatngiat pen Zomi thautawi khat zaw pen khat zong khoih lo. Bang hang? Mi i khenkhap nop le a khat gum ding, a khat do ding. Tua dan mah Marate tung zong tua bang mah. Tua dan mah Falam zong tua bang mah. Falam pen a Laizo pawl pen group nih pha lo ahih cianga a Laizo ngiat do suk pah ziau. CNDF. Tua lo Ngawn khawng a tuama gum. Zanniat khawng a tuama gum. Tua khit ciang Hualngo khawng a tuama gum. Ahi hanga Falam ah a Laizo a hat zaw deuh pen do citaka do ziau pah lel ei ve. A hanga a Falam teng pen nam nih pha lo ahih cianga. Tua ciang hih idea te, hih dante i tel theih kei leh, hih dante i muh theih kei leh, Zomite naingan yi politic khat zong a thei nai lo i hih lam kiphawk ding kisam. Tua cianga SAC themcik do pen politic hi lo, tua pen revolution. Ahi hanga i ngaihsut ding, 88 a, 88 a galkap do khempeuh revolution hong hi nawn lo inah politician hong lut tai ve. Politic lam hong pai pan ahi ve. A do hunte uh aw a pian loh lam cia phawkin a hlawmte uh a site pammaih sa ahi ve. A hiang tua pen nauhmah, nawngta soda nauhmah. Kisik cih pen a pian khit ciang kithei e. Tua dan mah tun tua Spring Revolution te zong a pian loh lam a thei uh ciang, aw hoi, bang dinga CNF ding lawmlawm a ken ka nunna pia, bang dinga CNF lawm ding lawmlawm ka hun khempeuh pia, ken Kawlgam bup dinga a pia ka kisak leh ka nasepte a ding pen hih laiholh lam nading na hi mawk mate poisa mi ci ding, tua ciang nawngta hi ding ahi ve. Tua cianga regret i cih pen regret come after the action. Regret come after seeing the result. A pusuak hong piangkhia thu i muh cianga aw kisik cih a om pan hi. A man mah hi lel. Ahi zong khangnoten tampitak i ngaihsut ding. Zomite tampitakin thautawi a Zomi movement langpang i hih leh tua pen CNF movement a panpih. A hangah thu pen neutral cih a om thei lo. Dena i gen, dena ka gen, CNF inah Mara khenkham khat pen a CNF te Mara, khat pen Mara te Mara. Hih tegel khenkham zo ahih cianga a khat zangin a khat do. A khat ten dong piang kisa lo cianga Arakan Army te kiang huhna ngen. Tua ciang nemtuam. Zomite zong tua dana om inah SAC do ding paulap tawh hon khat hong khenkham in a omsa pen hong do inah a khat pen gum kei. CNF in pen Zoland cih khong a zaka za nuam lo. Ahi hang khenkham nuam ahih ciang khat pen gum nuam hi ta ahih cianga Zo na cia, Zomi na ci zong phamawh a sau hi lo mau. Hong sang hi mai. Tua pen politic i cih pen Spring Revolution sunga gamtat bek tawh politic hi lo. Tua ciang minam pen politic in hei mahmah. Dena ka gen 1900 kimah Lusei Hill ah Lusei District bek hi pan. Ahi hanga amau pen Duhlian pau pen a kimah huzap zo, na zun zo uh, tua pekpek pan kinna nei uh. Statehood hong ngah uh. Lusei Hill ahi lai peka zong Lusei zillai cih khong om. Tua khit cianga Lusei thalai om. Lusei khangno om, Lusei zillai om. Hihte tua pen statehood a ngah ma pekpeka tua bang lungtang na nei uh. Tua hi cianga a kim a pam a te huzap zo ahi ve. A langpang phutphutte zong nuai suipai. Tua dan ahi. Tun tua lian pen tun CNF, Zingcung, Suikhar, Solomon, Sakhongte khawngin a tup uh, a ngim uh hi hi peuh. A neute pen a panpih kineih ding. Aia a taktak a panpih hi lo inah, a neute a panpih laitaka pen a golzaw deuhte a satkhap nop man. Divide and conquer. A golzaw deuhte a satkhapna ding a neute a panpih. Gentehna Zomi bang thautawi thupi nih. Hihte bang hileh a khat pen gum kei, kigum thei den kei lo, taikhetna le CNF te deih lo a nuak tai a, a bang kei a om phial a, om phial zonga khat zong khoih lo se, bang dinga sawk le kisawk khial thei. Tua ciang politic i cih pen i et theih kul, i mit a vak kul, i khua i muh kul. Tua hanga Zomite i pil kei leh Paihte fing a trai, Paihte pil pen kai den hi a cih bang hi ding. Lai inah district nei, Lakher inah district nei Maraten. Zomite zong district nei ding hi napi in pil lo ngiau i cianga i tendan zong siam lo. Tua ciang amau mapping ah district a khen uh ciang vua i omnate khen siam e. Tua hanga Zomite in district a tuama Mizoram a kinei kha lo. A taktaka 1900 khonga a om keite zong eite i cianga district nei dinga kilawmte in a hiang nam it dan siam lo, nam it thei lo. Tun zong Tedim district om, a mina om, ahi hanga i kidop kei le mailam cianga tua district om kei hang naingan yi ah pen khalkhate kiban vatvat lo aih cianga, a sawt cianga ut lo pipi a amau a thakhata election khong ong ut lo nong ding uh in. Tua cianga CNF ten ong thuak seuhseuh dingin hun khat cianga ong lut veve ding uh in, ong lut cianga i siam kei leh, i nan theih kei leh amau tam pen khol lo napi in ka pau pen mi khempeuh in thei hi. Tua ci khom in zang ni, ong ci paih mai ding. Ong ci mai lo kha thei dingin SAC te tawh amau kizop siam zaw lai mai le tua hi leh a sawt cianga SAC te lim le vang tawh ko khamtungah pau khat bek secondary dingin Burman pen first hi hen, second pen Laiholh hi hen ong ci ding uh. Tua ci tua Laiholh hi leh, tua leh Kawl lai zong kihilh dingin Laiholh lai zong lai kisin ding ahi ve. Ute naute, tuate ka gente lungngai gige vo maw. Ong piang kha thei ding ahi. A pian loh ding i deih leh Zomite in bangci kalsuan ding cih i zon kul. Bangci CNF te koi pak pan kinang thei, koi kim pan kinang thei, tu laitak bang a nan theih hun ahi ve. Ka gengen theih zel hi na. CNF te nan nading pen a lamdang lua hi lo. Zomite, Zoland le EC bang hoih ta kipawl ding. Mapang khawm maw, koi ci maw, no sep thei. A khat hi ka gen ciang Zoland teng zol uh teng ci om in a zol hi lo ken. Common goal, common goal muh theih ding kisam, mitvak ding kisam. Zingcung peuh a Commander in Chief sa Indiana khong va paipai lo ding. A tua Zingcung ma eta pai thapai maw, bang maw kitel lo, tua khong paipai kul lo. A thupi pen bang hiam cih leh, Zingcung tabehte Laitui, Tuithang, Tungzang, Anlang, hihte lutsak nawn lo ding, luttosak lo ding. Tua dinga na nan zawh leh CNF i huzap pen tampitak a kinang hong hi ding. Tonzang i cih pen Zomite mun, kamphen kul lote mun, Zote maw, Zote lo maw, Simte maw kisai lo, Zomite mun hi ziau. Thangsuan Mung tawh zong kisai lo. A Bukimpi gen dan hi ziau. Bengkhawn tuh ding, bengkhawn la ding kituh nading mun hi lo Tonzang. A thuakten thuak lua. Thangsuan Mung maw, Kham Min Thang maw, te bengkhawn kituh nading kuamkuam hi tuan se lo. A thuakten thuak mahmah. Tua hi ciah hih pen kamphen kul lo Zosuan Zotate a ding hi ziau. Hat leng Hat semsem leng Kawlpi bang i huzapte, hih kamphen kul loten ngaihsutna nei khawm in ah, i khuakte kisung khawm thei leh Kawlpi tawh, Tedim tawh, Tonzang tawh, Lamka ciang, Tamu sukah kamphen kul se lo, Khuptopa huzap nuai-ate khempeuh in maw, hih teng huzap a nei ding administration ei bawl ding ahi ve. Tun gentehna-in Muslimte UK a hat bilbel ahih cianga UK administration pen Muslimten bawl ahi ve. Sharia law khong kikoih kei ve a kimah. UK law om, tua ciang a gei-a Sharia law om ding. Bang hang, Muslimte pen UK a tam, a diakdiak UK bup hi lo in ah, London kimah Muslim tam cih a tam. Tua pen i lungngaih theih ding kisam, tuate i pil theih kei leh cikmah hangah i nam kizun thei lo ding. Deihsakna hi.